nos están preguntando, bueno, pero el curso que vais a hacer, si yo soy podólogo, puedo hacerlo, si yo soy osteópata, ¿qué vais a hacer? Voy a aprender técnicas, ¿qué voy a aprender en el curso que vais a hacer de abordaje integral del sistema bucodental, ¿no? Y precisamente es un curso, primero es un curso como yo creo que como somos tú y yo, no va a tener una estructura tampoco muy determinada, sino que dejaremos fluir en relación a lo que surja, ¿no? Y a las inquietudes de la gente, la energía que se mueva, el tipo de persona que venga. Pero creo que sea quien sea la persona que venga, la idea es poder transmitir esa visión abierta y sistémica. Es decir, una visión donde podamos entender, interpretar los fenómenos no desde 2 más 2 son 4, sino interpretar los fenómenos desde un 2 más 2 es depende, y además no es solo 2 más 2, sino que entra el más 3, y entra el más 1, y entra... y esa parte es importante, es decir, al final, más que enseñar a hacer lo que ya sabes hacer, es decir, un odontólogo, si reinterpreta ciertas cosas, en realidad ya tiene grandes recursos, ¿no? Un osteópata, lo mismo, no se trata de enseñar a hacer odontología a un odontólogo o osteopatía a un osteópata, sino a reinterpretar a veces cómo enfocamos los casos, a saber qué es lo que nosotros podemos hacer y hasta incluso qué repercusión va a tener lo que vamos a hacer, y a saber también cuándo requerimos de la intervención de nuestro colega, ¿no? Y en este caso, odontología, osteopatía, posturología, son 3 disciplinas que trabajan de una forma sinérgica y muy potente, ¿no? Entonces, yo creo que reenfocar, por ejemplo, a mí me interesa mucho el tema del bruxismo, ¿no? Y en el curso hablaremos de bruxismo. Y en el bruxismo, una cosa que me hace mucha gracia, con todos mis respetos, cuando se habla del bruxismo como una parafunción. Pero una parafunción se define como una función que no tiene ningún sentido, ningún objetivo, ¿no? Entonces, lo que estamos diciendo es que el cuerpo humano está haciendo algo sin sentido. No sabemos muy bien por qué, una persona bruxa. Creo que eso, cuando se empieza a interpretar el bruxismo desde una visión mucho más global, empezamos a entender que todo tiene un porqué, ¿no? Y que en realidad ese bruxismo está siendo también necesario. Y cuando entendemos la necesidad de ese bruxismo es cuando podemos entender las causas. Pero si seguimos pensando que el bruxismo es algo que simplemente tengo que poner una férula para que la persona deje de apretar los dientes, es una medicina tan básica, tan poco atenta a escuchar el porqué, tan hacer dependiente a la persona de un elemento externo. Es decir, pongo una férula y esa férula durante toda tu vida, porque vas a bruxar toda tu vida, es lo que yo puedo aportar, ¿no? Bueno, tal vez sea necesaria una férula en un momento puntual para desaferenciar la boca, ¿no? Hay que hablar muy bien también de esa férula, cómo se hace, cómo se testa, que sea lo más precisa posible. La diferencia que tenemos siempre discusión con odontólogos, poner la férula arriba o ponerla abajo, en el maxilar superior, el maxilar inferior, bueno, muchas cosas. Pero incluso ahí es algo puntual que solo me permite desaferenciar el sistema para poder intervenir de una forma mucho más profunda y poder trabajar entendiendo las causas, ¿no? Y esas causas son tan extensas. Es decir, si hablamos de bruxismo, muchas veces se habla de que es un problema del sistema nervioso vegetativo, simpático, parasimpático, que hay un problema de estrés en el sistema, o que hay un problema oclusal que genera una necesidad del sistema de buscar un punto de equilibrio, ¿no? No sé, ahora me dices tú lo que opinas, pero para mí Sí. es muy limitado. El bruxismo, para mí, hay que abordarlo desde todos los aspectos, desde la codificación, si quieres, o desde la parte codificación, de la parte biológica, ¿no? ¿Cuál es la lógica de la biología para que el sistema esté buscando hacer esto, ¿no? ¿Qué nos quiere manifestar, ¿no? Todos los conflictos que hay detrás del bruxismo, lo que significan los dientes, el contacto entre los dientes, desde atrapar el bocado a expresar libremente las emociones, expresar lo que soy, expresar mi identidad, proteger mi terreno, proteger todo aquello que considero que es importante, defenderme, muchos aspectos, ¿no? Y ahí medicina china con rabia, ¿no? Hígado, la relación hígado con bruxismo,
las lesiones craneales que pueden predisponer un bruxismo, aspectos relacionados a neurotransmisores, dopamina, acetilcolina, serotonina, aspectos relacionados con la bioquímica, aspectos relacionados con histamina, aspectos relacionados con reflejos primitivos. Hay tantos factores y tantos bruxistas como personas hay. Entonces, si al bruxismo lo limitamos a poner una férula de descarga, sin entender que no es el bruxismo, sino que soy un bruxista y cuál es el sentido de ese bruxismo en mi vida, estamos haciendo una medicina muy, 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 muy limitada, ¿no? Y además no solucionamos el problema. Y además, desde el punto de vista postural, los que trabajamos con posturología sabemos que colocar una férula de descarga va a proteger el esmalte de los dientes, va a proteger esos dientes, pero el bruxismo se va a seguir produciendo, va a generar desgaste a nivel de menisco, cóndilos, musculatura, cadenas musculares que van a repercutir sobre el resto y en realidad estamos dando al sistema una palanca, una ganzúa para generar más presión en vez de descomprimir, ¿no? Entonces, bueno, no sé qué opinas tú. Sí, bueno, lo veo como tú. Yo creo que un tratamiento con una férula de descarga, sofisticadas como pueda haber, porque hoy en día, bueno, se pueden hacer como muy bien hechas en principio, pero desde mi punto de vista es como el tuyo. O sea, al final, fíjate el nombre de férula, te voy a ferulizar, ¿no? Cuando la vida es puro movimiento, cuando el cráneo son como placas tectónicas que se están moviendo constantemente. Claro, poner una férula, sobre todo en la parte superior, ya nos va a limitar un movimiento. Y quizás es como ver lo que tú dices, esto es una expresión de algo, el bruxismo. Y incluso a la hora de que estamos hablando de cómo preparar el curso, a mí el bruxismo me parece tan extenso que igual no pondría ya ninguna diapositiva y hablaríamos de lo que salga, porque lo vamos a encajar. O sea, a veces es verdad que necesitamos como colocar las cosas en un sitio para poderlo ver. Pero al final es ver todo esto con otros ojos. Es mirar esto desde otros ojos. Es que el bruxismo nos puede estar ayudando a descomprimir el cráneo, ayudando a sacar un contacto prematuro que está causando un problema más grande. Nos puede estar dando fuego para poder encarar situaciones en las cuales nos estamos bueno, que nos están viniendo. Fíjate ahora que uno de los tratamientos que, bueno, están todos como locos es con el Botox, ¿no? Tratar el bruxismo con el Botox. A mí me parece muy fuerte esto, ¿no? Porque si el cuerpo está decidiendo que por aquí saca esto, es el sitio más económico. Exacto. Y evitar que esto pase, evidentemente que diremos, ¡ay, qué bien está esta persona! Ya no aprieta, pero todas las consecuencias que van a ir detrás de esto van a ser graves. Y plantearlo como una... Yo a veces, ostras, a mí me encantaría tener la varita mágica antibruxismo y que la gente dejara de apretar, pero también veo que es un tema de supervivencia. Todos estamos muy prisioneros de un sistema, ¿no? Cada uno a su manera y a veces es lo que nos salva el bruxar, ¿no? Y parece, incluso a veces es la retención, ¿no? De toda una vida sin poder expresar aquello que tenías que expresar y lo vas a expresar por aquí y además te machacas porque deshaces alguna estructura, ¿no? Y es súper amplio y yo creo que es muy personal. O sea, es lo que decíamos antes, ¿eh? O sea, el bruxismo es en cada uno de nosotros. O sea, hay tantos causas como personas, como personas. Incluso, por ejemplo, no es lo mismo que un niño bruxe a que un adulto bruxe. Ahora también yo la mayoría de veces lo que veo son niños que por falta de masticación, de una buena respiración nasal bueno, y una función adecuada de la lengua, claro, todos nuestros maxilares son mucho más pequeños, claro, los dientes llegan y no hay sitio.
pues es una manera de hacerse sitio. O sea, claro, deberíamos llegar a los 6 años con los dientes totalmente planos y la mayoría de niños tienen unos caninos afilados, que esto ya estás viendo que no hay una función masticatoria adecuada, ¿no? Por el tipo de alimentación que estamos viviendo. Fijaros también, ¿no? Todo cuando miras todas las tribus, ¿no? Cuando hasta ahora que rían, tú ya ves bocas enormes, ¿no? Donde los dientes caben. Y ahora tenemos boquitas que casi no caben. Y sacamos muelas y dientes para que quepan los otros. ¿Y quién decide qué diente vale menos para quitar? Sí. Es toda una historia, porque también aquí tiene toda la parte de la evolución, ¿no? De seres humanos, de cómo antes los dientes cabían cuando estábamos más acordes a la biología y a responder a nuestras necesidades de verdad. Y ahora nos hemos ido alejando y esto pues nos causa muchos problemas que a veces no podemos ni ponerles nombre. Sí. Y cada vez creo que va a ir a más esto, no creo que vaya a menos. No el bruxismo, sino todo. Ahora que comentas también el tema de cómo los dientes han tenido que adaptarse a nuestra evolución morfológica, ¿no? Allí me parece muy interesante. Creo que el médico que acunó el término de CAT fue el doctor José Arena, ¿no? Avellaneda, ¿verdad? Sí, sí. Pues me parece muy interesante cómo él interpreta el CAT, ¿no? Desde ese desarrollo craneal y que no va acorde con el desarrollo de los dientes, ¿no? Los dientes siguen siendo los mismos, pero nuestra estructura, nuestro macizo craneal y mandibular no es el mismo, ¿no? Y cuando hablamos de bruxismo, y el CAT va muy de la mano también, ¿no? Porque el CAT puede provocar bruxismo o el bruxismo cuando no hay un suficiente espacio o cuando ya hay una predisposición, una sensibilización de la zona del cordal o de colonoides o tal vez en vez de un CAT un síndrome del temporal, ¿no? Temporal. Y es lo mismo, ¿no? Es exactamente lo mismo, entender el ser humano desde todo un desarrollo, ¿no? Y cómo abordarlo. Y esta es una parte que me parece muy interesante y que me sorprende que hay muchos dentistas que no conocen, ¿no? Todo lo que denomináis el compromiso de la articulación temporomandibular y el síndrome del músculo temporal, ¿no? Y eso también hablaremos en el curso, bueno, hablarás tú. Y luego, como desde la osteopatía también podemos acompañar en el abordaje terapéutico. Entonces, ¿qué opinas sobre estos dos temas? Pues sí, pues hay mucho CAT. Hay mucho, que un CAT sería, hay un compromiso articular debido a que no hay espacio y lo que pasa es que se compromete la función, ¿no? Y realmente, para mí, fíjate que volvemos un poco a lo mismo, es falta de espacio. Es falta de espacio. Al final, ¿qué estamos haciendo, no? Con nosotros, con nosotros. Para mí tiene que ver con esto. Entonces, ¿qué pasa? Muchas veces tiene que ver con la muela del juicio, que sale inclinada y crea una irritación en el sistema nervioso vegetativo con muchas causas, porque realmente al final, como estamos unidos desde la cabeza hasta la punta de los pies, hay síntomas y signos que uno no diría que son de un CAT y pueden venir de un CAT. Pero ¿qué nos pasa? Que al final tenemos que sacar la muela, ¿no? Por ejemplo. Podría ser un caso, ¿no? Y saco una muela, pero creo una cicatriz, ¿no? ¿Y cómo intentamos desintervenir esta cicatriz? Al final, creo que hay que ir hacia una salutogénesis, ¿no? En cómo aprender a cuidarnos de nosotros mismos. Y bueno, y nosotros como terapeutas acompañar a estos procesos y compartir estos procesos.
Y luego yo también tengo una manera de trabajar que muy poco intervencionista, como no sea realmente necesario. Antes también se hacían muchos tallados, o se hacen muchos tallados selectivos, pero con esto también bajamos las dimensiones verticales. Yo creo que hay que intentar buscar el equilibrio tocando lo menos posible, porque siempre hay un precio, se paga un precio. Y claro, y quizá no lo vemos ahora el precio, ni nadie va a relacionarlo. Claro, porque por ejemplo, ahora que dices esto, y hablando un poquito también con el concepto de doble céntrica, ¿no? Si te encuentras precisamente una doble céntrica generada por un contacto prematuro, ¿qué hacemos ahí, no? Antes era, pues bueno, intervenimos, hacemos un limaje selectivo, un cribado cruzal para intentar que esa doble céntrica ocasionada por el empuje del contacto prematuro, pues se libere, ¿no? Pero efectivamente estamos tocando un órgano, ¿no? En el concepto de odontón estamos tocando algo, estamos haciendo algo que es, podemos decirle, irreversible, ¿no? En el sentido de alterar una estructura que lleva muchos años gestándose, ¿no? Toda la vida llevarme hasta ahí. Y de repente, en 5 minutos o en menos, truncamos todo ese proceso evolutivo, ¿no? Pero a la vez tenemos una doble céntrica que está siendo interferente, es decir, que generalmente me está generando toda una serie de sintomatologías y que incluso, por ejemplo, la testamos a nivel posturológico y que requerimos que se intervenga ahí. Entonces, encontrar ese punto de equilibrio entre cómo intervenir y cómo intervenir de la forma más respetuosa, ¿no? Es también un arte. Y ¿qué haces tú en estos casos? Pues mira, justo estabas hablando y me ha venido el caso de una chica que hace años, bueno, vino y tenía una doble oclusión, que aquí también se puede hablar un montón de esta doble Sí. oclusión, ¿no? ¿Es doble o no es doble? Sí, doble. Yo le dije, mira, vamos a hacer una sesión de terapia neural y luego haremos un tallado selectivo. Y bueno, hice terapia neural, ella volvió y yo ya no encontraba qué tenía que tallar. Y digo, oye, pues si no tengo que tallar nada. Y a veces esta impaciencia por resolver rápido algo y no dejar también que el cuerpo responda. Yo lo que hago, así a grosso modo, cuando veo que la doble oclusión está ocasionada por una funda o por una intervención odontológica, casi siempre lo toco. O sea, pero cuando es por el diente natural, entonces ya hago, me encojo porque siento la responsabilidad de lo que puede pasar después. Sí. Esto yo me lo encontraba, perdona, me lo encontraba con, cuando hablábamos antes de la colaboración entre profesionales, nos quedan 10 minutos, veo. La colaboración entre profesionales de una forma interdisciplinar, que yo lo diferencio siempre de multidisciplinar, es decir, interdisciplinar significa que tenemos informaciones coherentes entre los diferentes profesionales que intervenimos. Yo recuerdo una cosa que me sorprendió mucho ya hace muchos años cuando colaboraba con un médico odontólogo que se llama Cristian Andró, que ahora hace años que ya no le sigo la pista, creo que está en París, que se fue a vivir ahí, debe seguir ahí. Y con él hacíamos mucho esto de irnos a la consulta y trabajar de una forma conjunta, ¿no? Y nos dábamos cuenta constantemente de eso, de que esos contactos prematuros y esa oclusión variaba simplemente inhibiendo, haciendo una técnica de inhibición visceral o trabajando a otros niveles, ¿no? Y eso que hubiera podido ser un limaje de entrada, pues se convertía en un bucle de estudio y en un puzzle que debíamos construir porque esa oclusión varía constantemente. Totalmente. Es que fíjate, esto mismo que hablas, ¿no? Es lo que a mí a veces me hace tener este respeto hacia cuando alguien abre la boca y lo que voy a hacer. Ya. Porque cada vez te das cuenta que este dicho de que cada vez sé menos, ¿no? Es así.
Es así, porque fíjate, yo a veces haciendo test con mis hijos en casa, ¿no? Con la dismetría y haciendo preguntas, eh, oye, les hago un masajito en las suprarrenales y vuelve a estar todo en su sitio. Y entonces pensaba, ¿y por qué hacer algo definitivo que no hay vuelta atrás cuando esto se está moviendo todo el rato y siempre hay posibilidad de recuperar mientras lo creamos, ¿no? Mientras lo creamos. Y esto también es otra historia, ¿no? De que nos han hecho creer que no somos co-creadores de nuestra historia, y sí lo somos. Lo que pasa que estamos en un momento de la evolución humana que no es ni chicha ni limonada. O sea, es como estar sembrando una semilla de conciencia, pero nos creemos muy conscientes y aún no lo somos. Se está preparando todo esto. Y quizás pues, la aportación que podemos hacer tú y yo desde aquí, claro, que creo que puede generar muchas más preguntas este curso que respuestas, que quizás esto es lo más interesante, porque la receta no la tiene nadie más que uno mismo, ¿no? Y nos vamos encontrando en el camino las personas que nos van ayudando a poner algún ingrediente, a sazonarlo, ¿no? Pero es la vida de cada uno de nosotros. Y además es que no, creo que no hay nada en este curso que podemos dar por sentado o por seguro. Es decir, no van a haber certezas. Cualquiera de los campos que abordemos, en realidad, puede ser que sí, puede ser que no, ¿no? Sí, Si hablamos de sí. simbología, puede ser que sí, puede ser que no, ¿no? A mí no me convence ponerle una etiqueta a cada diente, aunque evidentemente la práctica te lleva muchas veces digamos, a confirmar ciertas predisposiciones, ¿no? Y es verdad que cuando estudias en profundidad los dientes, te das cuenta de que cada diente tiene una historia y es como un cajón donde hay una predisposición a que se guarden ciertas cosas, ¿no? Pero si buscamos que ese cajón sea un cajón hermético donde solo puedan entrar estas cosas y no otras, creo que también nos estamos equivocando, porque no funcionamos así, ¿no? No. Entonces, creo que la idea de este curso es más que nada abrir la mente, ¿no? Por ejemplo, en el caso de los focos, estábamos hablando igual, ¿no? En odontología neurofocal, igual que en RNO, ¿no? En reeducación neurocausal, que me parece una metodología brutal y cómo el doctor Planas entendió el desarrollo del sistema estognático, cómo entendió la oclusión, cómo precisamente desde el punto de vista posturológico hacen una relación, cómo se entiende el desarrollo de la persona en relación al desarrollo de la boca. Pero bueno, sí, como decías tú, antes era buscar contactos prematuros, limar, ¿no? Y poco a poco los que trabajáis con RNO os vais dando cuenta de, un momento, ¿no? Vamos a ver. En los focos, con la odontología neurofocal pasaba un poco lo mismo. Y el foco tiene una repercusión sobre el resto del organismo y, por tanto, ese foco que puede ser interferente hay que anularlo, pero a la vez preguntarnos ese foco de dónde viene. Es decir, esta pieza que tiene un foco, a su vez puede estar relacionada con aspectos que no tienen que ver con la boca, ¿no? Sí. Precisamente si relacionamos un diente, un odontón, por ejemplo, con un órgano, podemos tener un foco digestivo, un foco intestinal, que sea el origen de ese granuloma. Entonces, Sí. ¿intervenimos sobre el granuloma? ¿Sí o no? ¿O Igual no? atrevernos a valorar si desde otro campo puedo generar una modificación en ese granuloma. Yo creo que se puede y además yo tengo experiencia en eso, ¿no? de realmente haber actuado sobre un foco sin actuar sobre el foco y ir viendo cómo el foco se reabsorbe, ¿no? Hay que confiar en la homeopatía, por ejemplo. De la misma manera, cuando damos un remedio homeopático para un foco, no nos enfoquemos solo en la acción tisular. Ese remedio homeopático actúa tisularmente y tiene la capacidad de hacer absorber un quiste. Busquemos el constitucional, busquemos el remedio que actúe sobre el tejido, sobre el terreno tisular, pero también sobre la historia de la persona. Y eso es muy bonito, cuando podemos adecuar el remedio homeopático de una forma constitucional, ¿no? O la historia, lo que hay grabado en ese órgano
desde el punto de vista emocional, desde el punto de vista neurovegetativo, que va a tener una repercusión, se va a expresar en el diente, ¿no? Como en simbología o en descodificación dental relacionamos este diente con una historia, con un conflicto no resuelto. Pero ese conflicto no resuelto se encuentra en el órgano también asociado, ¿no? En el hígado, que no puede expresar la rabia contenida, o en el estómago, que no puede digerir aquello que me ha sucedido, ¿no? O las diferentes somatizaciones que puedan haber, ¿no? No sé cómo lo ves tú en el trabajo de los focos. Sí. Yo, por ejemplo, lo que acostumbro a hacer es, si veo un foco dental que es de un diente natural, es para mí muy diferente a un foco, un diente endodonциado, un diente con una funda, porque habla de otras cosas. Y para mí sí es mucho más reparable cuando es un foco natural, porque la mayoría de las veces es una resolución de un conflicto. Lo que pasa que muchas veces lo repetimos, entramos como en raíles, ¿no? O sea, es como, pues tenemos un conflicto, resolvemos y empezamos con un granuloma o con un absceso, etcétera. Pero deberíamos llegar a cicatrizar, que esto es lo que nos hace aprender, ¿no? O sea, nos hacemos más fuertes para que después, cuando vuelva a pasar, eso no sea tan fuerte, ¿no? O que pase de largo. Pero fíjate que al final este tipo de medicina tan intervencionista que tenemos no permite casi nunca acabar nada. O sea, siempre te mantienes como si no pasara nada, pero estás en activo. Y esto agota el sistema. Agota el sistema. Y cuando empiezas a dejar en paz, es alucinante. Es alucinante. A mí mi madre, que es médico, me decía que es un catedrático que tuvo, no sé de qué era, pero que le decía: no se preocupen porque el paciente sobrevive a pesar del médico, ¿no? Y yo muchas veces me pregunto que después de darles y de hacer todo lo que hacemos, sobre todo en la área de la boca, porque somos muy intervencionistas, aún sigue, o sea, aún funcionan muchas cosas. Y yo me acuerdo de una señora que tenía un foco en los incisivos inferiores, que cuando vino parecía casi que iban a caerse esos incisivos. Y desapareció. De hecho, yo le había dicho de quitarlos. Y cuando volvió a aparecer esta persona, estaban fijados estos dientes. Y yo pensé, a ver qué ha hecho, ¿no? Le pregunté: ¿pero qué has hecho, no? ¿Dónde has ido? ¿Qué te han hecho? Y me dijo: no he ido a ningún sitio, no he hecho nada. Me cambié, me fui a vivir a otro sitio. Sí hizo. Solucionó cosas. Mira, y hablando de cómo tiene que ver con territorio, se fue del sitio donde estaba